Faʻanahoraʻa teie e faʻataʻahia mai, e faʻanahohia mai nā tā tātou pū ʻohipa nō te hau fenua, e teie faʻanahoraʻa ICRA, nō te amoraʻa mai ia mai te huru e rave ʻohipa ʻoe nō ʻoe noa, e ʻaufauhia ʻoe i roto i terā roaraʻa 2 matahiti, i roto i terā puʻe tau, e haʻamata ʻoe te tanu tā ʻoe māʻa i niʻa i te fenua fētiʻi, i niʻa i te fenua a te hau, mai te peu ʻua tārahu ʻoe terā fenua, i roto i terā 2 matahiti, ʻua taʻa ia tātou e hotu mai te māʻa, terā māʻa mātāmua, tīaʻi ʻoe e piti, e toru, e ono ʻāvaʻe e riʻi ʻoe e fānaʻo ai, nā teie e moni ʻāvaʻe e amo ia ʻoe tauturu i roto i terā puʻe tau e tīaʻi nō ʻoe te hotu mātāmua. I muri mai, nā ʻoe e faʻanaho tā ʻoe ʻohipa, e nō reira haʻamāuruuru maitaʻi ia Tāvana, tē tūraʻi mai teie ʻohipa i ʻō nei i Raʻiātea nei, tē haʻamata atoʻa ra roto i te mau taʻamotu, i Rurutu, e i Tahiti, tē hinaʻaro atoʻahia ra, ʻia tupu te reira ʻohipa, ʻia ʻāpeʻehia tā tātou feiā ʻāpī, i roto i te amoraʻa mai teie ʻohipa faufaʻa roa, te tanuraʻa o te māʻa.